Mic check. We are praying for food as we continue with the singing. We are praying. Our Heavenly Father, we want to thank you because you've been with us. What you provided for us as lunch, bless it as we take it. In Jesus' name we pray. Amen. Na tutaenda na mpangilio tent by tent after family imemaliza kuserve. So we will direct you, tusiende huko tupange laini sana, tunaweza anguka. Asante. KDH 154U, attend to your car. All Nyakongo Gesarate members to meet after 4 p.m. service. Nyakongo Gesarate members to meet after 4 p.m. service. Karibu. Nimechoka Bwana, nguvu zimeniacha, machozi nikilala, machozi nikiamka, nilidhani nitavuka kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini mapito haya yamenishinda. E Mungu wangu, watu wameniacha, marafiki wameenda, lakini najua upo hata nisipoona, nashika neno lako hata kwa uchungu, maana najua mwisho kuna tumaini. Bwana nisaidie safari hii, imenilemea, nipe mkono Bwana wangu, nisianguke tena, naumia roho, lakini najua wewe ni faraja yangu miaka yote Bwana. Nililia nikikuomba, nikaamini utanijibu, lakini ukimya wako Bwana umeniacha na maswali, nimepoteza nilichopenda, moyo wangu umepasuka na bado nakuabudu hata machozi. machozi yakitiririka, niongeze kwenye mwanga, nisaidie, niinue moyo wangu unakufa. Nililia nikikuomba, nikaamini utanijibu, lakini ukimya wako Bwana umeniacha na maswali, nimepoteza nilichopenda moyo wangu umepasuka na bado nakuabudu hata machozi yakitiririka, niongeze kwenye mwanga, nisaidie, niinue moyo wangu unakufa. Evelyn Ministries wakuwe nyuma yao. Evelyn Ministries. E Bwana, simanzi zimetanda, huzuni umekithiri, mioyo yetu ni mizito, twaubeba uchungu mwingi mioyoni, wenzetu walala, twabakia na upweke. Ni lini Mungu haya yatakoma? Tunaumia Haya sana. yakitendeka ulikuwepo, na yakifanyika ulitazama, ila Mungu ukasalia kimya, ukamwacha mpendwa wetu hai. Japo sisi twaona imekuwa mapema, ila wewe una makusudio yako, wala tuwezi kuweza wako Bwana. Acha sasa yatendeke inavyokupendeza. Nikikuomba nikaamini utanijibu, lakini ukimya wako Bwana umeniacha na maswali, nimepoteza nilichopenda moyo wangu umepasuka na bado nakuabudu hata machozi yakitiririka, niongeze kwenye mwanga, nisaidie, niinue moyo wangu unakufa. Nililia nikikuomba, nikaamini utanijibu, lakini ukimya wako Bwana umeniacha na maswali, nimepoteza nilichopenda moyo wangu umepasuka na bado nakuabudu hata machozi yakitiririka, niongeze kwenye mwanga, nisaidie, niinue moyo wangu unakufa. Nililia nikikuomba, nikaamini utanijibu, lakini ukimya wako Bwana umeniacha na maswali, nimepoteza nilichopenda moyo wangu umepasuka na bado nakuabudu hata machozi yakitiririka, niongeze kwenye mwanga, nisaidie, niinue moyo wangu unakufa. Nililia nikikuomba, nikaamini utanijibu, lakini ukimya wako Bwana umeniacha na maswali, nimepoteza nilichopenda moyo wangu umepasuka na bado nakuabudu hata machozi yakitiririka, niongeze kwenye mwanga, nisaidie, niinue moyo wangu unakufa. Unakufa. Na, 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 na. Okay, okay. Merudi. Umekaa? Check 1 2 1 2. Wakati wa giza nene na mashaka mengi, mawazo yako yanapokomea kabisa, ndipo Mungu hujitokeza kwa ukubwa sana, zaidi ya magumu unayoyapitia. Usilie kamwe, usikate tamaa, jisalimishe kwa Yesu, uwe na subira. Haijalishi umeteseka kiasi gani, wakati wako ukifika atakushindia. Usilie kamwe, usikate tamaa, jisalimishe kwa Yesu, uwe na subira. Haijalishi umeteseka kiasi gani, wakati wako ukifika atakushindia. Muite kwenye changamoto zako akuinue. Wazi kwanza Mungu hapa nimeshindwa, ili aingilie kati ya kuokoe. Usichoke kuomba na hata kungoja. Muite kwenye changamoto zako akuinue. Wazi kwanza Mungu hapa nimeshindwa, ili aingilie kati ya kuokoe. Usichoke kuomba na hata kungoja. Usilie kamwe, usikate tamaa, jisalimishe kwa Yesu, uwe na subira. Haijalishi umeteseka kiasi gani, wakati wako ukifika atakushindia. Usilie kamwe, usikate tamaa, jisalimishe kwa Yesu, uwe na subira. Haijalishi umeteseka kiasi gani, wakati wako ukifika atakushindia. Usilie kamwe, usikate tamaa, jisalimishe kwa Yesu, uwe na subira. Haijalishi umeteseka kiasi gani, wakati wako ukifika atakushindia. Usilie kamwe, usikate tamaa, jisalimishe kwa Yesu, uwe na subira. Haijalishi umeteseka kiasi gani, wakati wako ukifika atakushindia. Govers, Govers mmechelewa kufika. Baada ya Govers tutakuwa na Nyakongo Dorcas. Govers, Nyakongo Dorcas. Ikiwa hujasafu na uko miongoni mwetu, pima upepo kidogo, ukimbie kwa line ukule ukirudi. So baada ya Govers tutakuwa na Nyakongo Church Choir, kisha tutakuwa tumerudi tuanze na solo artists wenye watakuwa pamoja nasi hiyo time. Thank you. Nyasaye one bw'obobui, yegeteko manenaka, ogosemeria kwane kaka, oborendi bwane. Nakayaire kegima nkoiranane, nandong'achere onyabere, ebibe biane nimomogima, ayakare aete. Nyasaye one bw'obobui, yegeteko manenaka, ogosemeria kwane kaka, oborendi bwane. Nakayaire kegima nkoiranane, nandong'achere onyabere, ebibe biane nimomogima, ayakare aete. Nimenokogana sose omuchere panaseresiekorore ayasena etena yegekegeke emechando kweumya byonsigere omonene omuwere amatemo nechisegi nimwate ogosemeria omonene nangaeka Nimenokogana sose omuchere panaseresiekorore ayasena etena yegekegeke emechando kweumya byonsigere omonene omuwere amatemo nechisegi nimwate ogosemeria omonene nangaeka. Nikigosekerana nobanchari bwetata omonene oregekengero omonene orebayane obobuibwane kera rituko ninchasore omotore nikigosekerana nobanchari bwetata omonene oregekengero omonene orebayane obobuibwane kera rituko ninchasore omotoria nimenokogana sose omuchere panaseresiekorore ayesena etena yegekegeke emechando nokweumya byonsigere omonene omuwere amatemo nechisegi nimwate ogosemeria omonene nangaeka nimenokogana sose omuchere panaseresiekorore ayesena etena yegekegeke emechando nokweumya byonsigere omonene omuwere amatemo nechisegi nimwate ogosemeria omonene nangaeka nimenokogana sose omuchere panaseresiekorore ayesena etena yegekegeke emechando nokweumya byonsigere omonene omuwere amatemo nechisegi nimwate ogosemeria omonene nangaeka nimenokogana sose omuchere panaseresiekorore Dorcas, Dorcas, Nyakongo Dorcas. Nyakongo Dorcas. We want to do a song. Congregational for those who are seated. As we song number 108 kwa hymnal. Nyakongo Dorcas naona wanakazana wakikuja kwa wimbo. We are doing 108 first sons and chorus. Wale ambao tulienda kula tuharakishe tuanze program ya after lunch 108. Amazing grace, how sweet that sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to feel, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I've already come. Okay. Hold me safe thus far, and grace will lead me on. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's grace than when we've begun. Thank you. KBT 342H, KBT 342H Premium. Attend to your car. Immediately after amemaliza kuimba akuje kwa wimbo sasa hivi, wherever you are. Atafuatwa na Jane Mwema. wasio na hatia mbele zake katika pendo ndiye Mungu atukuzwe Mungu Baba wa mabwana kweli aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha mbele zake. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha mbele zake. Kama si pendo lake Hatungeweza kufika leo, ni mkono wake umetuongoza. Kama si pendo lake Hatungeweza kufika leo, ni mkono wake umetuongoza. Amesimama nasi katika shida nasi, ametembea nasi katika safari ya maisha. Je, ni nani mwingine wa kuabudiwa? Ni nani? Swali ni nani mwingine aliye kama wewe Bwana? Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha mbele zake. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha mbele zake. Atukuzwe Mungu Baba wa mabwana kweli aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo ndiye Mungu atukuzwe Mungu Baba wa mabwana kweli aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni Atuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo Kama si pendo lake hatungeweza kufika leo. ni mkono Wake umetuongoza, Kama si pendo lake hatungeweza kufika leo. ni mkono Wake umetuongoza, Kama si pendo lake hatungeweza kufika leo. ni mkono Wake umetuongoza, Kama si pendo lake hatungeweza kufika leo. ni mkono Wake umetuongoza. Kama umebarikiwa nifanyie hivi, shout a big amen. Hebu ngoja kabla mwondoke, a very special request from ascending, come, come, come some, get some seats here. Kuna wimbo fulani umepigwa na hawa wangwana ogoteba mambi yane. Mukomanyete? You know that song? A very special request from the family and the friends to YVM. Kindly bless us with that peace. It will seriously uplift our souls this beautiful afternoon. Our handsome students, as you come in kindly, a little patience and kindness as you move in. Tutashukuru sana. Tutashukuru zaidi. Basi wakiondoka YVM, we shall be having ascending ministers haraka haraka, kisha the Sifa will be blessing us as well. We are lucky and blessed kupelekwa live with the wonderful media houses. We have Senator Studios and others I shall be bringing after. Karibu sana YVM. Kesho yangu itakuwa bora. Karibu sana. Maboka etariameng'e eratanyare kogoikera ye Amaisa etaukoreti eratanyare korora marigao Amata etarimatino eratanyare koigwekerero kiao Mambia wike bengia kobuarero Mambia wike bengia kobuarero Wote kanisa tuimbe kama wote tuimbe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Kesho yetu tunatumaini itakuwa bora kuliko leo. Mambiane, oike bengia, gia mono, kobuarero. Mambiane, oike bengia, gia mono, kobuarero. Wote kanisa sing along. Come on. Emeteme y'abakobeniwa narorire rire ryachire amo mambeyo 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 mondige mambeyo tari mang'ana yangwetera tari mang'ana yankorora tari mang'ana kego chabo weste tari mang'ana nekenyarire kerime asekoro yane mambe yane wekebengia obubarero mambe yane wekebengia obubarero tari mang'ana yangwetera tari mang'ana yankorora tari mang'ana kego chabo weste tari mang'ana nakedarire Gete mochemanyete Kero kyo kirime asekoro yane Mambe yane wekebengia Obuwarero Mambe yane wekebengia Obuwarero Tari mang'ana yangwetera Tari mang'ana yankorora Tari mang'ana kego chabo sia weste Tari mang'ana nakinarire Gete mochemanyete Kero kyo kirime asekoro yane Mambe yane wekebengia Obuwarero Mambe yane wekebengia Obuwarero Kama unaamini kesho itakuwa bora, tafadhali wote tunasemaje kanisa? Thank you so much. Your voice, melody is powerful. Peace. Tumaini kuwa kesho yetu itakuwa bora kuliko siku hii ya leo. Send ministers are here to bless us with one piece. Thereafter we shall be having their capella team Sifa. Tafadhali timu ya Sifa stand by baada ya ascending ministers wakiondoka. Kwaya nyingine vile vile itakuja kutubariki ambayo inakwenda kwa jina la Kisabato kwelikweli, wana Kiarabi Gospel Ministers stand by baada ya Sifa. This is a special Sabbath for our brother Ezra. Wote mliofika karibuni zaidi. Kumbuka pale beautiful Nipe, nipe sauti fundo mitambo tafadhali. Alikuwa mnyenyekevu kwa uhakika wa kujisumbua juu ya urithi wa Sauli, akijiita mbwa aliyekufa Mefiboshethi. Alikataa usafi wake mwenyewe na kujidunisha, ishara ya kuomboleza na uaminifu kwa mfalme. Alikuwa mnyenyekevu kwa uhakika wa kujisumbua juu ya urithi wa Sauli, akijiita mbwa aliyekufa Mefiboshethi. Alikataa usafi wake mwenyewe na kujidunisha, ishara ya kuomboleza na uaminifu kwa mfalme. Ni nani aliyebaki katika nyumba ya Sauli? Kuna mmoja mlemavu aliye Lodebar, mfalme akakumbuka. Ee Bwana, utukumbuke na ulemavu wetu, japo tu wadhaifu, tukamilike mbele zako, tupate kibali mbele zako, tuishi nawe milele. Ni nani aliyebaki katika nyumba ya Sauli? Kuna mmoja mlemavu aliye Lodebar, mfalme akakumbuka. Ee Bwana, utukumbuke na ulemavu wetu, japo tu wadhaifu, tukamilike mbele zako, tupate kibali mbele zako, tuishi nawe milele. Amen. Jinsi tulivyo kwa Hali yetu hiyo. Ee Mungu, tunaomba kibali, tukubali, tukubali kwa jinsi tulivyo, hiyo hiyo jinsi yetu ya ulemavu na utendaji dhambi. Ee Mungu, tunaomba tu tukubali jinsi tulivyo. Ascending Ministers wanatubariki tunapongoja timu ya Sifa Acapella wawe tayari. Karibu sana. Tunaweza kuwa na imani tukitenda mema, Mungu wa mbinguni atatukumbuka. Tukionyesha upendo kwa wengine kama Daudi alikumbuka maneno ya Yonathani, rafiki mkubwa, watende mema wana wangu katika maisha yao. Tunaweza kuwa na imani tukitenda mema, Mungu wa mbinguni atatukumbuka. Tukionyesha upendo kwa wengine kama Daudi alikumbuka maneno ya Yonathani, rafiki mkubwa, watende mema wana wangu katika maisha yao. Ni nani aliyebaki katika nyumba ya Sauli? Kuna mmoja mlemavu aliye Lodebari, mfalme akakumbuka. E Bwana, utukumbuke na ulemavu wetu, japo tu wadhaifu, tukamilike mbele zako, tupate kibali mbele zako, tuishi nawe milele. Ni nani aliyebaki katika nyumba ya Sauli? Kuna mmoja mlemavu aliye Lodebari, mfalme akakumbuka. E Bwana, utukumbuke na ulemavu wetu, japo tu wadhaifu, tukamilike mbele zako, tupate kibali mbele zako, tuishi nawe milele. Ni nani aliyebaki katika nyumba ya Sauli? Kuna mmoja mlemavu aliye Lodebari, mfalme akakumbuka. E Bwana, utukumbuke na ulemavu wetu, japo tu wadhaifu, tukamilike mbele zako, tupate kibali mbele zako, tuishi nawe milele. Ni nani aliyebaki katika nyumba ya Sauli? Wale wanaume wapo hapo jamani. Mlemavu aliye Lodebari, mfalme akakumbuka. E Bwana, utukumbuke na ulemavu wetu, japo tu wadhaifu, tukamilike mbele zako, tupate kibali mbele, tuishi nawe milele. Wote wanaobarikiwa tunasemaje kanisa? Naam, tunaomba tu Mwenyezi Mungu atukubali jinsi tulivyo na makovu yetu yote. Wanapojipanga team Acapella, allow me recognize in a special way these wonderful men standing behind the cameras. We have Senator Studios, Inuka Studios, Kisii in former Harbor. We also have Digap Media Kings Studios, Josabro Studios pamoja na Womenet Studios wanafanya kazi nzuri. Wale mnaotufuatilia mbashara, tunasema asante zaidi. Comment zenu pale kwenye YouTube na vile vile Facebook zinatia moyo zaidi. Meanwhile, tuwape nafasi wana Sifa Capella team wanapoondoka, basi timu nyingine ya Kiarabi tuwe tayari kabisa. Karibu Sabato inapo endelea, please. Check one, two. One, two, check, one, two. Check one, two. Check. One, two. Check one, two. Check. One, two, check. Check. One, two. One, two. Mbekegutwa yedhahabu ngoikanka Ntore chigurube chane ngoikanka Nirobonene nintero mogano Umotoria one ngoikanka Goikanka, goikanka, bororombo erepi, goikanka, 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 bororombo erepi, goikanka. Mosunte buen sino etengoi ikanka Moerondoro borabu goikanka Oborabu waigoro Obomore kenchera Bonda ebotambe goikanka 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 Bororombo erepi Goikanka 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 Bororombo erepi Goikanka Dorobosio bomotoria goikanka Derobuya bomotoria goikanka Nintene are eromosasime Menere botambe goikanka Goikanka, goikanka, bororombo erepi, goikanka, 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 bororombo erepi, goikanka. Goikanka, goikanka, bororombo erepi, goikanka. Tunasemaje kwa hawa wangwana? Kiarabi tafadhali, mko wapi? Kuna mtu ana shout hapa nyuma, another one. Huyo lazima alilipwa, huyo alilipwa kuja kuwatetea. Naomba tuende wimbo moja moja, tukoe muda kwaya zilizowapo tafadhali, kwa upole na unyenyekevu wa hali ya juu. Ni nyingi, list ni refu. Kiarabi, please stand by, come haraka haraka. Wakiondoka Kiarabi, we shall be having our sister Janice. Our sister Janice will be coming to bless us as well as we go on. Kiarabi ni wanaume wengi tena wenye misuli au miraba mine. Njoo hapa haraka haraka, tuokoe muda tafadhali. Haraka haraka, fundi mitambo. I am ready when you are ready, kindly. And then in between we shall be having my pastor. Pastor Olga will be coming, and as well as Pastor Obiero, take us through a short session of interaction. Muda fulani hivi. Ali. Katika giza yeye aleta mwangaza, waloumia wanapata tumaini. Lipi asiloliweza Bwana Mungu, wa wanyonge walio chini awainua. Nilipomwita Nilipomuita yeye akanisikia, nilipokosa chakula yeye akanilisha. Nilikuwa mgonjwa sana hospitalini, akaleta uponyaji, sasa nimepona. Nitalitukuza tukuza jina lake, nitaziimba imba sifa zake. Ameniguza Bwana, niko huru, ni kweli hakuna kama yeye. Nitalitukuza tukuza jina lake, nitaziimba imba sifa zake. Ameniguza Bwana, niko huru, ni kweli hakuna kama yeye. Nisikilize kutoka kwako Bwana, uliyenitoa Misri na kunileta Kanani. Sijui ningefanya nini bila wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi bila wewe Bwana. Nikikumbuka pale umenitoa, umenilinda vema, kwa hali zingine sijui nilishindaje. E Bwana umkubwa sana, una nguvu nyingi, tazidi kukutukuza wastahili. Sijui ningefanya nini bila wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi bila wewe Bwana. Nikikumbuka pale umenitoa, umenilinda vema, kwa hali zingine sijui nilishindaje. E Bwana umkubwa sana, una nguvu nyingi, tazidi kukutukuza wastahili. Nguvu za mwanadamu ni hafifu sana, jiulize kwa nguvu zako ungeweza. Maana Bwana akibariki hakuna mwanadamu anayeweza kulaani. Akisema ndio ni ndio, ni wa kweli, ahadi zake ni kweli na amina. Ni mwaminifu Bwana, umwamini, aweza kutatua mambo yote. Nisikilize kutoka kwako Bwana, uliyenitoa Misri na kunileta Kanani. Sijui ningefanya nini bila wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi bila wewe Bwana. Nikikumbuka pale umenitoa, umenilinda vema, kwa hali zingine sijui nilishindaje. Bwana umkubwa sana, una nguvu nyingi, tazidi kukutukuza wastahili. Sijui ningefanya nini bila wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi bila wewe Bwana. Nikikumbuka pale umenitoa, umenilinda vema, kwa hali zingine sijui nilishindaje. Bwana umkubwa sana, una nguvu nyingi, tazidi kukutukuza wastahili. Sijui ningefanya nini bila wewe Sister Janice, tafadhali uko wapi? Sijui ningekuwa wapi bila wewe Bwana. Our sister Janice, where? Pale umenitoa, umenilinda vema, kwa hali zingine sijui nilishindaje. Ee Bwana umkubwa sana, una nguvu nyingi, tazidi kukutukuza wastahili. Wote kanisa tunasemaje? Asante. Hali zingine za kimaisha hatujui tulishinda vipi, ila kwa hakika tulijua Mungu alikuwa nasi kwenye hiyo safari. Genesis coming wakiondoka, we shall be having another choir. Meanwhile, karibuni zaidi please. Exodus, Exodus ministers, please come. Exodus ministers. Wote kama tunafarijika, fanya mikono hivi, shout a big amen. Asante sana Janice Werimu, Janice and Werimu and the company. We're having next Exodus ministers and this shall be our as our full. Ukindoka on Exodus, we shall be having revivals. Heaven target us, Inuka family, kisha na Faith our family, kisha Christ, sorry, Christ Landers. Oh, kisha nitaleta list nyingine that will happen to be my top 5 this noon. Karibu sana Exodus ministers, wale tupo online, we coming shortly back to read your comforting comment. Karibu zaidi. Nikaona kundi kubwa la malaika juu angani na tarumbeta, nikaona kati yao mfalme na taji kubwa lenye dhahabu, na makaburi yakifunguliwa, walokufa wakifufuliwa. Hakika hadithi hii ya dunia yaisha, twaenda kwetu. Nikaona kundi kubwa la malaika juu angani na tarumbeta, nikaona kati yao mfalme na taji kubwa lenye dhahabu, na makaburi yakifunguliwa, walokufa wakifufuliwa. Hakika hadithi hii ya dunia yaisha, twaenda kwetu. Taratibu kwa mwendo na Yesu akiongoza, tukipanguzwa machozi. Makerubi wameandaa mji ule unang'aa ajabu, mavazi meupe ukivishwa funguo kimepewa na Bwana. Mlangoni, mlangoni pale jina langu kwa heri dunia. Taratibu mwendo na Yesu akiongoza, tukipanguzwa machozi. Makerubi wameandaa mji ule unang'aa ajabu, mavazi meupe ukivishwa funguo kimepewa na Bwana. Mlangoni, mlangoni pale jina langu kwa heri dunia. Waloshinda watavishwa taji ya dhahabu inayong'aa sana. Itakuwa ni furaha tukikutana na wale walotuacha. Tutavishwa mwili usiokufa, kwa heri, kwa heri dunia. Tukisimuliwa hadithi ya ukombozi ni furaha ajabu. Waloshinda watavishwa taji ya dhahabu inayong'aa sana. Itakuwa ni furaha tukikutana na wale walotuacha. Tutavishwa mwili usiokufa, kwa heri, kwa heri dunia. Tukisimuliwa hadithi ya ukombozi ni furaha ajabu. Revivals as you come, haraka. Yesu akiongoza, tukipanguzwa machozi. Makerubi wameandaa mji ule unang'aa mlangoni pale jina langu kwa heri dunia. Taratibu mwendo na Yesu akiongoza tukipanguzwa machozi. Makerubi wameandaa mji ule unang'aa ajabu. Mavazi meupe ukivishwa funguo nimepewa na Bwana. Ah, Mlangoni, mlangoni pale jina langu kwa heri dunia. Taratibu mwendo na Yesu akiongoza tukipanguzwa machozi. Makerubi wameandaa mji ule unang'aa ajabu. Mavazi meupe ukivishwa funguo nimepewa na Bwana. Ah, Mlangoni, mlangoni pale jina langu kwa heri dunia. Kwa heri dunia, hakika Taratibu mwendo na Yesu taratibu mwendo na Yesu. Panguza machozi, makerubi wameandaa mji ule unang'aa ajabu. Mavazi meupe ukivishwa funguo nimepewa na Bwana. Ah, Mlangoni, mlangoni pale jina langu kwa heri dunia. Taratibu mwendo na Yesu akiongoza tukipanguzwa machozi. Makerubi wameandaa mji ule unang'aa ajabu. Mavazi meupe ukivishwa funguo nimepewa na Bwana. Ah, Mlangoni, mlangoni pale jina langu kwa heri dunia. Wote wanaotaka kuaga dunia fanya hivi, tunasemaje kanisa? Aha, asante zaidi. Revivers are coming. Tafadhali to give us one piece. Wakiondoka, the heaven target us. Heaven target us to a standby baada ya the revivers ministers. Haraka haraka, wimbo ungekoshaanza. Fundo mitambo. Fundo mitambo haraka haraka de save us a minute kindly. Save us that one precious minute. Fundo mitambo kazi kwako haraka haraka. These are the revivers, the makers of 1 2 3 and many other powerful pieces. Find them on YouTube usiku na mchana. Kumbuka hafla hii inaendelea jioni kuanzia mida ya masaa fulani mpaka kesho masaa ya mafungulia ng'ombe. So tusije tukaondoka usiku mzima, tupo hapa tutakavyoelekezwa muda wake ukifika. Karibu Rivers Heaven Targeters, stand by. Omonene one chinguru chane egetare kyane ayo munyanguru nasabirondaye bosio bw'ababisabane nyoro bosibore inseye chibaba chao bomuinganyora nyacherekwa neringana ryao abarwaire bagwene abasibire nabirecha basibonwe monene nayo gosemeria kwane chinga kichonsi omonene one chinguru chane egetare kyane ayo munyanguru nasabirondaye bosio bw'ababisabane nyoro bosibore nzeye chibaba chao bomuinanyora nyacherekwa neringana ryao abarwaire bagwene abasibire nabirecha basibonwe monene nayo gosemeria kwane chinga kichonsi asokoko kwao musalaba nanyoriro bugima ichetingosira esira onebwezi atakane tatigayo munyanguru otongitiga otongiwe omonene bwabanene obuyabwa obwanisalire kwandetiro bwarobo onyetaryaye angachengaide asokoko kwao musalaba nanyoriro bugima ichetingosira esira ondebwezi atakane tatigayo munyanguru otongitiga otongiwe omonene bwabanene obuya bwangisanire kwandetire obwarobo onyetariaye angache ng'aine. Kwarosire negurube mosani incho asare Yesu nkorangerere nakoburerosi omonene nomobui mosemerie ryoka omuhero orarigwa mobui bwebibe omotoge tata bw'abanene okorira manene obuya bwa Yesu tore nobwogwetogeria tomotoge omonene bweka kare na kare. Kwarosire negurube mosari incho asare Yesu nkorangerere nakoburerosi omonene nomobui mosemerie ryoka omuhero orarigwa mobui bwebibe omotoge tata bw'abanene okorira manene obuya bwa Yesu tore nobwogwetogeria tomotoge omonene bweka kare na kare. Asogoko kwao musalaba nanyolire obugima inche tingosira esira onde mwezi atakane tatigayo munyanguru otogitiga otogiwe omonene bw'abanene obuya bwao bwangisanire kwandetire obwarobo onyetariaye angache ng'aine. Asogoko kwao musalaba nanyolire obugima inche tingosira esira onde mwezi atakane tatigayo munyanguru otogitiga otogiwe omonene bw'abanene obuya bwao bwangisanire kwandetire obwarobo onyetariaye angache ng'aine. Asogoko kwao musalaba nanyolire obugima inche tingosira esira onde mwezi atakane tatigayo munyanguru otogitiga otogiwe omonene bw'abanene obuya bwao bwangisanire kwandetire obwarobo onyetariaye angache ng'aine. Asogoko kwao musalaba nanyolire obugima inche tingosira esira onde mwezi atakane tatigayo munyanguru otogitiga otogiwe omonene bw'abanene obuya bwao bwangisanire kwandetire obwarobo onyetariaye angache ng'aine. Asogoko kwao musalaba nanyolire obugima inche tingosira esira onde mwezi atakane tatigayo munyanguru otogitiga otogiwe omonene bw'abanene obuya bwao bwangisanire kwandetire obwarobo onyetariaye angache ng'aine. Kanisa wote tunasemaje? Kama si ewe Mungu, tafadhali hii safari hatungeiweza. Thank you so much wana Revivers. Next tuko na Heaven Targeters, kisha Adoration watakuwa wana. Asante sana wana Heaven Targeters, Adoration are coming here. Tuna special request for the Christ Adoration. Mtu anikumbushe ile request. Nina awe toka hapa bwana. A special request ni nani is the peace that you are giving us this hour. Kama mtupe hiyo mwendo mketi. Tupe huo wimbo bwana. Ni huyo? Sio hiyo. Sawa. Tupe ile walipanga. Tupe ile walipanga. Wageni wanaozidi kuingia, muda mchache nitawapa nafasi mje mtusalimu kwa dakika moja tu. Haitakuwa salamu vile, itakuwa ni maombi labda. Basi wakiondoka wana adoration, nitaita Nyam Nyam Richard uje utubariki na wimbo moja. Shida nyingi humu duniani, lakini siku Bwana atarudi. Jeshi la malaika kuja kutuchukua, shida zote zitakoma tukienda juu mbinguni. Shida zote zitakoma tukienda juu mbinguni. Siku hiyo tutamwona Yesu yule waliyemsulubisha pale mtini. Tutaiona mikono yake, tutauona ubavu wake walomchoma. Itakuwa ni furaha je kukumbatiwa na Mwokozi wetu, atatupanguza machozi yote, na kwa pamoja tuishi milele. Itakuwa ni furaha je kukumbatiwa na Mwokozi wetu, atatupanguza machozi yote, na kwa pamoja tuishi milele. Pasipo imani Haiwezekani kumpendeza Bwana Mungu. pasipo imani Haiwezekani kumpendeza Bwana Mungu, na kwa maana yule amwendeaye ni lazima aamini Mungu yupo, na bila shaka huwapa thawabu wale wamtafutao. Na kwa maana yule amwendeaye ni lazima aamini Mungu yupo, na bila shaka huwapa thawabu wale wamtafutao. Siku hiyo tutamwona Yesu yule waliyemsulubisha pale mtini. Tutaiona mikono yake, tutauona ubavu wake walomchoma. Itakuwa ni furaha je kukumbatiwa na Mwokozi wetu, atatupanguza machozi yote, na kwa pamoja tuishi milele. Itakuwa ni furaha je kukumbatiwa na Mwokozi wetu, atatupanguza machozi yote, na kwa pamoja tuishi milele. Siku hiyo tutamwona Yesu yule waliyemsulubisha pale mtini. Tutaiona mikono yake, tutauona ubavu wake walomchoma. Itakuwa ni furaha je kukumbatiwa na Mwokozi wetu, atatupanguza machozi yote, na kwa pamoja tuishi milele. Itakuwa ni furaha je kukumbatiwa na Mwokozi wetu, atatupanguza machozi yote, na kwa pamoja tuishi milele. Amini, amini, tutamwona Yesu. Amini, amini, shida zitakwisha. Amini, amini, tutapumzika Bwana arudipo. Amini, amini, tutamwona Yesu. Amini, amini, shida zitakwisha. Amini, amini, tutapumzika Bwana arudipo. Amini, amini, tutamwona Yesu. Amini, amini, shida zitakwisha. Amini, amini, tutapumzika Bwana arudipo. Wote pamoja tunasemaje kanisa? Ya, tuamini tu ya kwamba Yesu arudipo shida zetu zote zita Thank you so much. Allow me politely bring forth our brother Richard Nyam Nyam. Richard has a story with Ezra. They did some mission together from Kisii all the way to Baringo. And today, in a special way, he has come to bid his brother goodbye. After this piece, we shall still roll back to our other choirs. Tafadhali karibuni nyote tunapoendelea na siku ya leo. Please say hi and then you bless. Ngoja kidogo, acha tusalimu dakika moja, alafu atubariki please. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. God is good and all the time. Mimi nashukuru Mungu leo nimeona nifike hapa kwa sababu ya Ezra, kwa sababu yeye ndiyo chanzo, yani alinifanya nikaanza kuhubiri. Nakumbuka wakati walinipeleka West Pokot, na tangu siku hiyo Mungu amenibariki, nimeenda kila pembe za dunia kwa ajili ya Injili. Kwa hivyo tumesema pole, Mungu awabariki. Mimi ni mwimbaji, naenda kuimba wimbo nasema Omugambingo Chichali. Ukipata huo wimbo, naenda YouTube search Richard Nyamunyamu, utapata nyimbo, utabarikiwa. Asante zaidi. Wimbo moja tafadhali, fundo mitambo, kazi kwako. Anasema sio hiyo, ashikilia anapokwenda ku ah. We usilete mchanganyiko bana. Panga vile ilipangwa ndugu yangu. Karibu sana please. Mogambi ngochare bwango ryokwereta abanyabibe nache kwoya abachenu abagire igoro gochare gochare ogocha kwaye ng'ambiekore onachiche onachiche nachiche totoria. Onachiche onachiche nachiche mototoria. Matuko onsi nesegi titori gotimoka goiko motoria asirie bibe namakweri gochare gochare ogocha kwaye ng'ambiekore onachiche onachiche nachiche mototoria. Zeyo ya igoro nenyi a ase botambe tobo yiwe ogotakwa tomenye botambe aja yu aja mlangoni anasimama anakuja anakuja kuja kwake karibu yuaja Yuaja aja Yeah. We can support our brother Richard Mutasa. Eh, ndio support ministry yake na chochote kile ulicho nacho. Nyinyi ham- Onachiche, onachiche, nachiche mototoria. Wote tunasemaje? Powerful. Thank you so much our brother Richard Nyamnyam. Bado tunazidi kuendelea ingawa hali ya anga ipo jinsi ilivyo. Naomba kuwaleta haraka haraka badala ya kupoteza muda. The Inuka Family Choral, haraka haraka, where are you? Inuka Family Choral as they prepare to come. I fully recognize the presence of guests amidst us. Muda utafika na wote mtakuja. Inuka mko wapi? Inuka haraka haraka. Hamwezi ita itwa inuka na mkose kuinuka kwa wepesi. Njoo njoo haraka haraka. This is Inuka Family Choral. Chap chap come. And then wakati utafika wageni wote mtaweza kutambuliwa. Kwa sasa naomba tuwe wapole na tuendelee. Basi wakiondoka Inuka Family, we shall be having the Christ Islanders and then the Faith Family, kisha M-Link, alafu Go First Ministers Mission Brothers pamoja na Nyaguta Tunes. Kwa hali hiyo, tafadhali wote mmekaribishwa kwa sehemu hii ya mchana. Basi wakiondoka the Christ Islanders haraka haraka, kisha the Faith Family. Karibu sana. Mungu wetu ni upendo na alituagiza tuwapende hawa wenzetu tulio nao, kwani Hatuwezi mpenda yeye tusiyemwona, hawa wenzetu tuwaonao. Ondoa chuki iliyojaa mioyoni mwetu, upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe, chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe, chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu: imani, tumaini na upendo. Kati ya hayo lililo kuu, nalo ni upendo. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu: imani, tumaini na upendo. Kati ya hayo lililo kuu, nalo ni upendo. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Aha, wote tunaomba tupendane. Tunasemaje kanisa? Ndiyo amri tu Yesu aliyotuachie. Naomba kupause, kutia pause kidogo, tuende kwa sehemu fulani, ila naomba kunotify all our choirs present that the following choirs are still with us and we shall be doing this Amazing Grace, then our mass choir. We have the New Life Church Choir pale Busongo. Nyaguta is still with us, Mission Brothers, na nani wale, Faith Family, the Christ Highlanders, Go First Gospel Ministers. I still have you on my list, and so in a short while you shall be coming to bless us. Basi naomba kwa sasa hivi ni mwite my elder, kisha atatupeleka kwa ile segment nyingine. Karibu sana my elder, please. Thank you so much. What do you want to say? Okay, thank you. Samahani, samahani sana. Allow me bring forth my pastor, the only pastor who wears new suits in a big congregation. Sasa anajiona bosi, tunaweza mtoanisha kama Ruto hapo mbili. Pastor, you so sharp. This is not being smart, this is being sharp. There's a big difference. Abagusimami ndondoreamo. This is being sharp, and my pastor is looking very sharp today. Please, karibu sana. Allow me to ask Pastor Oga, who will come and make a statement. A statement is a statement. Pastor Oga, where are you? Pastor Oga. Okay, thank you. Coming. I can see it's, yeah, even somewhere. We are here today. But now, because Pastor Oga is not, oh, he is coming. Pastor Oga is a friend to Kisii New Life. Also, is a relative to this family. Pastor, kindly you make a statement and then we will proceed. Welcome, Pastor Oga. Any? Iwana Boliwe na pastor, my good friend, make a statement this evening. We have been watching this program online since morning. It compelled us to come in the afternoon. Let me salute all of you. Good afternoon. Good afternoon once again. As Pastor said, indeed I'm a, a relative here in two ways. Helen, the late, 2 years ago, igare omoigwane eh, lakini naende agateba ng'a pastor ankombwatanie enyangi igo statement echibere igo ngochicombine. Spiritually, I am the father to the two late couple, Ezra and Ellen. It reminds me 2 years ago on a Sabbath like this, when we had lost Helen, I was also given a chance to stand on this same ground to make a statement. As was kwa Helen. I didn't imagine that again it will happen, that I will be given the same chance this afternoon on a Sabbath day. Because I've seen so many people come, I've imagined so many things. Those who have gone through Facebook, I did my write up in Facebook when I was expressing my feelings and emotions over the death of Ezra and Helen. But all of us are Christians, and the way I've seen many people have come up, especially young people, to thank and praise God in songs, it makes me open my minds and eyes that indeed kila mtu anampenda Yesu. Now one day we shall say bye-bye to death. When Jesus comes, we shall say bye-bye to death. I don't know, Pastor, what exactly you meant when you asked me to make a statement, but allow me stop there because tomorrow is another day when we shall be here to see Ezra off. But the brethren, remember we are mortal, we will die anytime. Let us prepare ourselves for salvation. Even the grandchildren who have remained, nobody can promise to take care of those grandchildren because we are not divine. It is only God who takes control. Nabokoria iraga ng'a norenda abana besira mambi nayo nyore tokoreti ki ing'o okorenda abana baria. We shall leave them in the hands of God, and I'm very sure God in heaven amaswali aya aboriwe social media mange ng'a inki gekora Nyasaye atigete nki are gokorera iga. Eh, nimaete ng'a makweri tana go silence the performance of God, naende Nyasaye tagokira rioka onya abanto bakagerete ng'okirire ase ogokwerani okirire ase ogokogwa Ezra. Nyasaye bono nabatakire ase abana ba Ezra. God will be actively involved ase ogokina kwa abana bari buna mbarocha mwensi emultitude eye igo nake esabu ng'onye Nyasaye oito taracha bwango buna mong'ana iga nabera abe emiaka ya abana bari bakomenya ase ense. All of you combined together, you can become the power and the distance and the length that those children will live. I have taken a lot of time to go through social media to look at the shapes, the size, and the images of those young grandsons. Narigererie bieni biabo sana. Na coming up with a very hard conclusion. But one thing that makes me strong, it is when I was holding the hands of Ezra and Helen while kneeling down in the church to pray for them, to bless them as a couple. And I remember to have asked God, bless them with the children. So my prayer was answered. Ezra and Helen didn't die without children. There is a prayer answered in their marriage, in their union of marriage. Ase eng'encho abana baria bono bare product y'amasabo, they will continue becoming stronger in life. I trust. Onye omwana oria omwana oria otogete ekerere niagokwa, ore strong 2 years now, then in the coming 100 years he will be stronger. That's what I believe. Ekiagera mwana oria tagongeti mabere ang'ina, gose bono nekeene. Omwana oyo nagongete ng'ina? Tagongeti. Lakini is growing. The, that miracle yamokora agakina, omwana oria nakine zaidi. Mbabwatane na omwana omwabo amaboko, barerane buna ebichuchu bitabwati eng'ina, lakini inse ye chimbaba chia Nyasaye. Nyasaye one ore igoro ase egetii eke kia Nyakongo, okinie abana baria ase erieta riao. Nonde orabaumire enchera, tabaira gento geke. Mambia I believe as we shall be here, all pastors shall pray for those children. That ng'a oboeto bwa abana bari nogokina, chinguru chia Nyasaye na okoboko kwa Nyasaye kororekaneo. Ekero nkobwatania abana aba enyangi, igo naroche chigari more than 200 na abanto abange. I don't know what kind of history they were writing. Ekero twaenia Ellen, nkarora ense engima. Narorire Ezra ense engima. Abana baria mbanyegerie ense eye Yeso ataracha. Ebe nase amatera, ebe nase oborandia, ebe nase amasomo, we shall pray to God to empower them to become strong young creatures. It's my prayer this evening in Jesus' name. I don't know, Pastor, whether I've made the statement you wanted me to make, but I will be here tomorrow very powerfully, very strongly, because this is the journey I started together with Yabanaba, and I must ensure that I stand with them even in death as their pastor. It's my prayer in Jesus' name. That's the statement, Pastor. Kuna uchungu mwingi na huzuni mwingi. Ni wangapi wanaombea Pastor Oga? Ni vigumu sana. Ningeomba ile best couple wawe hapa, lakini sijawaona kwa sababu sijawaona na wao wangesimama kwa kupigwa picha. Sasa nimeomba dakika chache na naomba nisitumie vizuri. Old boys, you come for a photo. Sipeani mic. Old boys, Nyambaria, I am recognizing you because of one reason. Movement is by running. Movement is by running. You are young boys, just run. You save my time. Nataka nisonge mbali, mimi sikusoma Nyambaria, ndio nisichukuliwe picha. They are not there, we can. Yeah, thank you. Ezra was their chairman and is no more. So mnaweza ona vile iko. Boys ndio hawa, ndio hawa. Nilisema movement is by running. You are okay, thank you. Huyu ndiye amekimbia, ningekuwa na zawadi ningempatia. Asante, asante sana. Mkimaliza kuwapiga picha mnionyeshe hivi ili nijue mmemaliza. Na mwingine amechelewa. Okay, thank you. You can salute. Naomba mchukue viti zenu kwa sababu wageni ni wengi, msije mkapoteza. Asante sana. Sasa kwa wakati huu nilisema kwa katika matanga haya hatutakuwa na protocol sana. Naomba nimlete mgeni rafiki na ni mheshimiwa, na hapa ni church service na ni mshiriki wa kanisa, ili a make a statement, amwalike mwenzake, wote ni washiriki wa kanisa. Pastor akiwa hapa, wakiharibu nitawaomba niwapatize tena upya. Sasa mheshimiwa. Ni mheshimiwa wa Gesima Ward Nyameino. Sasa make a statement, umwalike mwenzako, dakika ni tatu, mtumie nusu dakika, nusu dakika. Thank you, Pastor. I've seen the Pastor Hesira, Pastor Oga na wengine na washiriki, marafiki, familia ya Esira, abantu ba mintokorori ya kumbanya ya Kongo na Gesima na Bogetutu ne county ya Nyamira ne ya Bosongo fande nia. Tunamshukuru Mungu. God is good and all the time. Yeah, this is the far. Tunamshukuru Mungu kwa ule uhai amepea Hesira. It's become a good example. Anybody can emulate. Mahali popote tuko, tukikuwa miguuni pa Yesu, this is the way. Mheshimiwa Kiganda, people will not come if you are not at Jesus' feet. Mheshimiwa yonke andakoro kukuruba samaro, ateba tigatotere. Pastor ogotwanchera ntokwana kende ase eng'encho ya omosunto omonge ase omogano oyo family toyetakera amaya Mungu wa huruma awasikirie namanyete Hellen korwa ekero are omoke mpaka buna banyorante naye esira ni giza totoro Mungu wa rehema Mungu wa huruma atembee nanyi na watoto Mission Brothers nyaguta ikaiga etageka torwe stance eyemo tori gokwana kende. Buna bagonya gocha pole Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i twarenge amatanganda Mheshimiwa oito nere nachiretie omong'ina omwabo aria magombo mokomoni magokoro osirete twagenda oe ekanisa twakaga mbwango togokora lakini twanyorwa Mheshimiwa Fred Matiang'i narenge oo noe lunch tarieti ateba na chinsa chiaria nkominyoka are gocha lakini ekororekana chinsa chiendege echia chiaika the course changed igo Mheshimiwa natoma ama iga nateba abanto baminto bagosuya ase mwatenena maate rogoro na baria bara chinse chiare and those who are in diaspora nachache gusii akwane amang'ana agusii igo egento asaba na amasabo omwana na oyominto na abamwabo more nabo are kogwishia ache abe aa naende nonya na ebirero mambia lakini ase eng'encho abwate eprogram ere tight he was running to Nyeri this evening mambia are Mount Kenya kogwania abanto. Mbuya mono. Egari KCU 942D oyoegwe ekebunguo airani gocha mosubati okeegwa. Abagaka abwo mbatere buya. Mnasemaje wapendwa? Sasa kabla muondoke, kabla muondoke, sijui kama mlikuwa hapa wakati tulitoa mchango, na kesho sijui kama mtakuja. Sasa naomba niwasomee paybill kama hamna cash, lakini kama mko na cash mnaweza leta hapa kwa hii meza hapa. Naomba niwasomee mheshimiwa narorere kwa bunchiri chiweza buya ngurura. Naomba niwasomee paybill ni 880 100 880 100 Account number 20 26 62. Account number 20 26 62. Naomba niwatangazie kwamba hizi pesa zinaenda direct kwa watoto, hatuchangi kwa ajili ya hema, viti, hiyo tulimaliza last week. Kwa hivyo hii weka pesa ili watoto hawa waweze kupata usaidizi ule ambao wanahitaji. Nimeona kuna kundi hapa wanataka kuimba. Bwana MC wa sasa, unawaruhusu waimbe? Mnaleta mchanganyiko hapa. Wale nimeona wakikanyaga hapa ni kina nani? Ni hawa. Njooni sasa, mnaenda wapi? Si mimi ndo niko hapa, mamlaka ni yangu. Niwape nafasi nisiwape? Watubariki, si ndio? Na mkanyage hivyo hivyo. Jaza jaza fundo mitambo haraka haraka. Nafikiri my pastor sasa nime naendelea. Asante, asante. Karibu zaidi kwaya zingine vile tulisema tunaendelea baada ya this wonderful team. Karibu sana. Uya mono morena baibori baito bagatwaremererie kero twarenga abana bagakora chikonderio ntwe ase emechando bakarigendagera bagakora chikonderio ntwe ase emechando bakarigendagera Uya mono morena baibori baito bagatwaremererie kero twarenga abana bagakora chikonderio ntwe ase emechando bakarigendagera bagakora chikonderio ntwe tosome ase emechando bakarigendagera ero nitogotinga amaene tore nomogoko mbuya mono abaibori baito ase emeremo emiya mwakorete tata abasese tata abarinde chingaki chonsi imwe more moyo tata abasese tata abarinde chingaki chonsi imwe more moyo ero nitogotinga amaene tore nomogoko mbuya mono abaibori baito ase emeremo emiya mwakorete tata abasese tata abarinde chingaki chonsi imwe more moyo tata abasese tata abarinde chingaki chonsi imwe more moyo. Changama chanjaba baibori barikobeka erinde tonyore uniform yesukuru kakyobogi batware. Gaki obogima twamenyete nigo bwarenge obokong'u, Nyasae Tata agatorwanerera. Gaki obogima twamenyete nigo bwarenge obokong'u, Nyasae Tata agatorwanerera. Ero nigo togotenga, amaene tore nomogoko. Mbuya mono abaibori baito, ase emeremo emiya mwakorete. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Rero nigo togotenga, amaene tore nomogoko. Mbuya mono abaibori baito, ase emeremo emiya mwakorete. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Abana baminto twabasoroire, The Faith, Faith family stand by. Abanto b'engencho barenda baibori bao onye bare moyo, bakorera maya bwango naye nogese. Barenda baibori bao onye bare moyo, bakorera maya bwango naye nogese. Abana baminto twabasoroire, togosika baibori abo n'abanto b'engencho barenda baibori bao onye bare moyo, bakorera maya bwango naye nogese. Barenda baibori bao onye bare moyo, bakorera maya bwango naye nogese. Rero The Faith, the Faith family, where are you please? Njoo haraka haraka, the Faith family. ase emeremo emiya mwakorete. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Rero nigo togotenga, amaene tore nomogoko. Mbuya mono abaibori baito, ase emeremo emiya mwakorete. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Rero nigo togotenga, amaene tore nomogoko. Mbuya mono abaibori baito, ase emeremo emiya mwakorete. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Rero nigo togotenga, amaene tore nomogoko. Mbuya mono abaibori baito, ase emeremo emiya mwakorete. Tata abaseseni, Tata abarende, chingaki chionsi inwe more moyo. Tata abaseseni, Wote tunasemaje jamani, watu wa Mungu tunasemaje? A very special, a very beautiful piece of dedication to our parents. Thank you so much, wonderful men, our faith family, the Christ Islanders. Kufikia pale nafikiri nitakuwa nimebakisha salia na kwaya mbili, M-Link Ministers pamoja na Gophers Gospel Ministers. Basi Faith Ki, I mean, sorry, the Highlanders, and then we'll have M-Link kisha Gophers Gospel Ministers. Haraka haraka tafadhali, itakuwa busara tukiokoa muda tangalau sekundi moja. We still have a moment with the mass choir. Our mass choir, kindly stand by. New Life Church Choir vile vile, as well as Amazing Grace. Wote ninaye majina yenu hapa tafadhali. Karibu zaidi. The Highlanders come, please. Beautiful, what a soothing piece of our music. Tunawaambiaje kanisa? Asante. Up next we have in the Christ Highlanders. They shall be followed by M-Link. Alafu pia tuna wana Go Fast Ministers, church choir yetu vile vile ya New Life ipo. So tayari standby. Wangwana leo waliamua kupiga Sunday best, Sabbath best. Mpo mnakaa vile mnataka. Ona mwingine hapa tutakufanyia. Karibu sana Highlanders. Njia zote za mtu ni safi machoni pake, lakini Bwana huzipima, huzipima roho za watu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jibu la ulimi hutoka kwa Bwana. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, japo tunayo mipango, mapenzi yake yatimia. Mwenye neno la mwisho ndiye akisema amesema. Mwenye neno la mwisho ndiye akiamua, nani apinge? Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Hakuna gumu kwa Bwana, anaweza. Japo mambo hayaendi sisi sisi tulivyotarajia, yu mwaminifu kutimiza kazi njema aliyoanza kwetu. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Hakuna gumu kwa Bwana, anaweza. Japo mambo hayaendi sisi sisi tulivyotarajia, yu mwaminifu kutimiza kazi njema aliyoanza kwetu. Laana walonitamkia adui, siyo mwisho wangu. Mashimo walonichimbia nianguke, siyo mwisho wangu. Na yale mabaya waloninenea, siyo mwisho wangu, maana nayajua mawazo anayoniwazia mimi siyo mawazo mabaya, bali ya kunipa amani na tumaini. Mwenye neno la mwisho, sema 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 juu ya kazi zetu. We sema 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 juu ya huduma zetu. Bwana sema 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 juu ya afya zetu. We sema sema sema, ukiamua nani apinge? Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Hakuna gumu kwa Bwana, anaweza. Japo mambo hayaendi sisi sisi tulivyotarajia, yu mwaminifu kutimiza kazi njema aliyoanza kwetu. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Hakuna gumu kwa Bwana, anaweza. Japo mambo hayaendi sisi sisi tulivyotarajia, yu mwaminifu kutimiza kazi njema aliyoanza kwetu. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Hakuna gumu kwa Bwana, anaweza. Japo mambo hayaendi sisi sisi tulivyotarajia, yu mwaminifu kutimiza kazi njema aliyoanza kwetu. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Hakuna gumu kwa Bwana, anaweza. Japo mambo hayaendi sisi sisi tulivyotarajia, yu mwaminifu kutimiza kazi njema aliyoanza kwetu. Kanisa, haleluya! Asante zaidi. Mungu atatimiza kazi aliyoianza kwetu. Thank you so much the Christian Landers. Mlink are coming. Baada ya Mlink, go fast. Go fast, mko wapi? Go fast tupo au tulishaondoka? Safi, shawaona pale. Basi stand by, you coming to bless us as well. Karibu sana wana Mlink, haraka haraka, tusikule muda. Fundo mitambo, fanya kweli pale. Karibu zaidi. Aye gwaeteire emechando emenge gwakure omoyo goika ogosemeria kwao gwasirire. Tobwati obotamero bonde goika kwarorire omosunte mosemerie Yeso botambe nagokonye. Aye gwaeteire emechando emenge gwakure omoyo goika ogosemeria kwao gwasirire. Tobwati obotamero bonde goika kwarorire omosunte mosemerie Yeso botambe nagokonye. Emechando y'omotebe Yeso nere gweka oragokonye motoke chegorobe chao nakobogorere ere nere ekiriri tugukenderere nero wotamero ekero matemo abuchire nere gweka omusani bwekene. Emechando y'omotebe Yeso nere gweka oragokonye motoke chegorobe chao nakobogorere ere nere ekiriri tugukenderere nero wotamero ekero matemo abuchire nere gweka omusani bwekene. Basani tobwati bonsi batamire bakobachecheria nabo kogamba bobe kwairenyekire korende areo oyomo Yeso mosane bwekene takogotama gosanyare kogotiga. Basani tobwati bonsi batamire bakogochecheria nabo kogamba bobe kwairenyekire korende areo oyomo Yeso mosane bwekene takogotama gosanyare kogotiga. Emechando y'omotebe Yeso nere gweka oragokonye motoke chegorobe chao nakobogorere ere nere ekiriri tugukenderere nero wotamero ekero matemo abuchire nere gweka omusani bwekene. Emechando y'omotebe Yeso nere gweka oragokonye motoke chegorobe chao nakobogorere ere nere ekiriri tugukenderere nero wotamero ekero matemo abuchire nere gweka omusani bwekene. Emechando y'omotebe Yeso nere gweka oragokonye motoke chegorobe chao nakobogorere ere nere ekiriri tugukenderere nero wotamero ekero matemo abuchire nere gweka omusani bwekene. Emechando y'omotebe Yeso nere gweka oragokonye motoke chegorobe chao nakobogorere ere nere ekiriri tugukenderere nero wotamero ekero matemo abuchire nere gweka omusani bwekene. Emechando y'omotebe Yeso nere gweka oragokonye motoke chegorobe chao nakobogorere ere nere ekiriri tugukenderere nero wotamero ekero matemo abuchire. Otigire nere bweka, omosani bw'ekeene. Noma. Amen. Thank you so much. Tunawaambia namna gani watu wa Mungu. Asante team M-Link. We next having our Go Force, Go Force ministers tafadhali they giving us watu ni kama tunaanza kuchoka sasa eh? Energy imepungua na usiku bado mrefu. Sasa baba, kuna mtoto hapa anakaa ananifanya niwe mweusi sana huyu. Karibu, karibu sana wana Go Force Ministers, karibu zaidi. Nikauona mji ule mpya uliopambwa bibi harusi, natamani fika pale pale, jiji la dhahabu kwa washindi walioshinda dhambi zote, mji unapendeza. Nikauona mji ule mpya uliopambwa bibi harusi, natamani fika pale pale, jiji la dhahabu kwa washindi walioshinda dhambi zote, mji unapendeza. Hakika mji unapendeza, kwenye lulu safi, mji wa dhahabu, hakutakuwa na kifo pale, ni furaha, furaha isiyo na kifani. Tutamuona Bwana kwa uzuri wake. Hakika mji unapendeza, wenye lulu safi, mji wa dhahabu, hakutakuwa na kifo pale, ni furaha, furaha isiyo na kifani. Tutamuona Bwana kwa uzuri wake. Kinyonge kweli hakitaingia, waovu wote hawatamuona Yesu mwana wake Mungu. Mungu, tubu dhambi zako e mwenzangu, usije kosa taji juu, taji la waloshinda. Kinyonge kweli hakitaingia, waovu wote hawatamuona Yesu mwana wake Mungu. Mungu, tubu dhambi zako e mwenzangu, usije kosa taji juu, taji la waloshinda. Hakika mji unapendeza, kwenye lulu safi, mji wa dhahabu, hakutakuwa na kifo pale, ni furaha, furaha isiyo na kifani. Tutamuona Bwana kwa uzuri wake. Hakika mji unapendeza, kwenye lulu safi, mji wa dhahabu, hakutakuwa na kifo pale, ni furaha, furaha isiyo na kifani. Tutamuona Bwana kwa uzuri wake. Hakika mji unapendeza, kwenye lulu safi, mji wa dhahabu, hakutakuwa na kifo pale, ni furaha, furaha isiyo na kifani. Tutamuona Bwana kwa uzuri wake. Hakika mji unapendeza, kwenye lulu safi, mji wa dhahabu, hakutakuwa na kifo pale, ni furaha, furaha isiyo na kifani. Tutamuona Bwana kwa uzuri wake. Vizuri zaidi. Wote kanisa tunasemaje? Amina, asante zaidi. Saa ninayoitumia inasema saa 10 za jioni na dakika 46. Nimesalia na kanisa la Wasabato Church Choir ya New Life. Nimesalia na Amazing Grace pamoja na solo artist moja ambaye ni ndugu Fari K, and then myself. And then myself and yes, kisha na mimi. Sijui tufanyaje, tuanzie kina nani? Church Choir au Amazing Grace? Mambo ama Farikei? Tuanze na nani? Tuanze na Farikei, afuatwe na nani? Kisha Church Choir, alafu Amazing Grace. Aya, watu wa upande wa kushoto, wa kulia, tuanze na nani? Farikei. Farikei, si ndio? Aya, pale juu tuanze na nani? Farikei. Mko ni Farikei mnataka kusikia ama ni mtoto mzungu? Na kule mwisho mnataka nani? Aya, Farikei ndugu yangu tafadhali haraka haraka come. Farikei, huyu mtoto mdogo anaitwa nani? Sasa baba, mambo haya. Umete yangu siolea. Kumbe wazungu ni watu kama sisi. Imagine kanaongea kanaongea kama binadamu. Farikei, uko sure mtoto ni wako huyu, na hii ngozi yako mbaya kuliko yangu. Uko confident ya kwamba huyu, hata ukienda airport utaitwa mwizi, ndugu yangu. Angalia mapua. Where is daddy? Here. Ashasema. Neno moja tu, neno. Huyu mtoto amesema he is here. Nyinyi mkiwa hii miaka mlikuwa tu mnatoa makamasi, hamjui chochote. Karibu ndugu yangu Farikei. Sasa wacha baba tubariki, twende. Kumbe ako na tabia za Kiafrika tu. Eh, use this one baba. Karibu sana ndugu yangu. Which song are you giving us please? Okay. All right. You'll sing with me? You want to use this microphone? Okay. Aya, wana wa Mungu hamjambo. Hamjambo tena. Yes, pia mimi nataka kuleta rambirambi zangu kwa familia ambayo imempoteza Ezra. Mungu awape uwezo wa kustahimili haya majonzi. Nataka kufanya huu wimbo. Yanko ngaibishole. Sasa nataka nifanye huu wimbo. Huu wimbo unaitwa Hallelujah. Na mtanisaidia kuimba. Okay, that's good. Now be ready, we're going to sing, okay? All right, we are singing. So nikisema ukisikia mahali hallelujah ipo, tafadhali imba na mimi. Hallelujah, umbali umenileta. Hallelujah, uinuliwe Baba milele. Hallelujah. Aibono, asuku hallelujah. Twende nalo. Oya. Sauti tafadhali. This is mine, eh? Bwana nena neno moja tu na moyo wangu upate kupona, takuimbia haleluya. Sasa bono kike nikaona ki Bwana nena neno moja tu, to calm the winds and the waves within, takuimbia haleluya, kwa kuwa we mwaminifu. Haleluya, umbali umenileta. Haleluya, uinuliwe Uinuliwe Baba milele. Haleluya. Najua yu karibu sana. Haleluya. Twende na wewe mbinguni. Haleluya. Umbali umenileta. Haleluya. Uinuliwe Baba milele. Haleluya. Najua ukaribu sana. Haleluya, twende na wewe mbinguni. It takes seven days to make a week, yet a day without you makes me weak. Ntakuimbia haleluya, kuwa we mwaminifu. And when I'm drawing close to you, is the time I realize I need you more. Na ninapoimba haleluya, you guide me on the narrow way. Uniongoze kila siku, Nitembee katika nuru, nishike mkono Bwana. wewe ni mwanga wangu. Uniongoze kila siku, Nitembee katika nuru, nishike mkono Bwana. wewe ni mwanga wangu. Bwana, nena neno moja tu, Na moyo wangu pate kupona. nitakuimbia haleluya, kwa kuwa we mwaminifu. Bwana, nena neno moja tu, To calm the winds and the waves within. nitakuimbia haleluya, kwa kuwa we mwaminifu. Haleluya, Umbali umenileta, haleluya, uinuliwe Baba milele. haleluya, Najua ukaribu sana, haleluya, twende na wewe mbinguni. haleluya, Umbali umenileta, haleluya, uinuliwe Baba milele. haleluya, Najua ukaribu sana, haleluya. twende na wewe mbinguni. Nataka kualika nyinyi wote tarehe 28 muje vile muko hivi Kisii School, kutakuwa na launch kubwa sana after miaka 17 ya uimbaji. I'm launching 50 albums, 50 albums kwa siku moja. Muje pale, nimewaalika nyinyi wote. Asanteni sana. Thank you so much. Mungu pia kuongoze kwa hiyo safari yote na utuletee wazungu wengi hiyo tarehe. Wako wapi church choir? Church choir, New Life, please come, come, come. So this is the order. Church choir is coming. Wakishaondoka, we'll have our pastor Oga, right? Yes, Pastor Oga will come and then Amazing Grace wanakuja kufunga baada ya sorry sorry Pastor Michira will be coming and then Amazing Grace pamoja na Sifa Acapella wanakuja kutufungia hiyo sehemu baada ya pastor, tafadhali. Right. Taarifa ni kuwa Nyakongo Gesarate, tukutane na kiongozi wetu hapa hapa nyuma sasa hivi. Nyakongo Gesarate, samahani, kuna tangazo hapa vile vile, kuna gari aina ya KAJ 717 tafadhali, KAJ 717Z ondoa au egesha mahali pazuri, wengine wapate nafasi. Vile vile KAK something KAK, kama gari yako inaanza na KAK 17 bla bla bla, pia saidia wangwana waweze kupata nafasi. KAJ 717Z KAK 17 blah and another blah. So this is New Life Church Choir. Watafuatwa na mnenaji wetu kwa dakika chache sana, and then we shall have Amazing Grace, then Sifa a cappella will be winding up the day in style. Meanwhile, hafla kama hii usiku kucha pale nyumbani, wote mumealikwa. Nipe wana church choir tafadhali, karibuni zaidi. Jerusalem, my glorious home, name ever dear to me. When shall my labors abandon? In joy, in joy and peace, in joy Asante church choir yetu for that beautiful piece of music in hymn. We are coming to the closure and at the end of our Sabbath service today, and thank you in a special way to all of you for making it here. To this point, allow me bring to us my elder who is giving us few announcements. In return, he shall be welcoming our pastor for a very short session, and then two choirs will be gracing the service, and then we shall call it a Sabbath evening. Karibu sana, my elder. Thank you, my brother. Allow me to paint this picture about tomorrow, even as we come to the close of our worship today. Jambo la kwanza ni kushukuru kila mmoja wetu, wale ambao wameketi na wale ambao wanaondoka na wale walioondoka mbele yetu, kwamba kwa usaidizi wenu tumeweza kutembea safari hii umbali huu, na Mungu wa mbingu akaweze kuwabariki kwa njia zote. Tunapofanya haya yote, ombi letu ni kwamba tuzidi kuombea familia hii ambayo imefiwa, kwamba safari iliyo mbele yao sio rahisi, ni safari iliyo ngumu ya machungu mno. Tunapoondoka hapa, tuwaweke katika mikono ya Mungu awashikilie, kesho ikamilike vyema. Kwa niaba ya familia na kanisa ambalo mwenzetu alikuwa anashiriki la Kisii New Life na uongozi wa kamati inayoandaa mpangilio hii yote, tunawakaribisha kesho kwa ajili ya ibada ya mwenda zake ndugu Ezra. Mkutano utaanza pahali hapa saa 3 za asubuhi na tutakuwa na dakika 45 za nyimbo. Wanakwaya wote ambao watashiriki pamoja nasi, masaa hayo ni yenu. Tunaomba kwamba mfike hapa kwa wakati unaofaa kwa ajili ya kupata nafasi kwa mpangilio ambao tutaongozwa nao kesho utakaokamilika saa 7 ya mchana. Pia kesho tujulishane na tukumbushane kwamba hatutakuwa na maongezi yoyote. There will be no speeches here because we will not be convening a government meeting, nor are we organizing a political meeting. We are coming here for a mere church service for the last respect of a member who has walked in our midst for 35 years. So hakutakuwa na mkutano wa serikali kupitisha sera za serikali ama mkutano wa kusiasa kupimana nguvu. Jambo la pili ni kwamba hakutakuwa na protocols. Protocol ni master of ceremony peke yake, ili itauza wanasiasa watakaokuja, marafiki, viongozi wenzetu, hata na wachungaji wetu. Hakutakuwa na protocol. Uwe ex-president, usikuwe president, mchungaji ni mchungaji, mourners ni mourners. Hakutakuwa na protocol, ndio tukaweze kusaidiana kwa ajili ya kuendesha mpangilio ulio mbele yetu. So hivyo tujiite meeting kwamba kesho hakuna protocol. Jinsi kila mtu amekuja hivyo ndio kila mtu amekuja na atatambuliwa katika njia hiyo. Heshima kuu ya kesho itakuwa kwa familia ya Ezra pamoja na kanisa. Chochote ambacho kitapita mipaka ya hizo familia mbili, basi hakitakuwa na nafasi katika program tutakayokuwa nayo kesho. Mungu na awabariki, awajalie mnapoondoka, tujiunge kwa pamoja kesho kwa wakati unaofaa. Hakika tutaitimiza masaa ambayo yamewekwa from 9 to 1:30. The procession going back to the village will start. Please find yourself here on time. To give us a thought for a minute or two. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua Wapendwa wetu, tumesononeka mioyoni mwetu. Tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa